En is bhí léirsithe bon fud na tíideanna chun orda haringtar in níorchéim tíochta. An grúpa Take Back the City a ghagraigh an trá léirsithe seo. Bhí agóid mhór ag an ngordín cuinachónim lá clia ag a raibh suas le 1,000 duine a láthir agus bhór seolaidir síos sráid í chonal ina dhéasan. I gcathair na Gaillimhe bhí an léirsiúir bon i gceantar na faiche móra. Deir an locht agrathe go bhfuil os ceann ciadáitrib cónathe ar fud na carach atá folamh agus go bhfuil sé geisteacha lista iomlán das na háitribh a chuidir fáil das na húdaráis ó túla. Tá muid an seo chun brú a chur an aire tíochta ón Murphy. Tá sé sa fós seo sin inis le 50 míonús agus san amatá sé sa fós sin tá lína lína gan díjin héis ordú 25 fingéid agus na páistí gan díjin héis ordú 30 fingéid. Agus tá sé sin dochreite tá muid an ggéirchéim uafosach an seo, go caitha muid brú a chur an aire, caitha muid brú a chur an rialtas, as caitha rud cinn síana faoi seo.